ole tuna chuan beef noodles le mushroom noodles kan siam dona frying pan a oil kan da ma sapata ti chuan garlic kan toast le a artui pum khat kan tel phota ti chuan carrot capsicum cabbage le onion julienne kan tiang chi kha asina kat tang chi kha kan tel le a veg tur tan chuan kan beef man tur bera chau seizong khan kakata chu kan tel le a kaduaya ro sheta wangin tel tlem kan tel bela ti chuan kan mix le phota hi noodles bera kan tel main ti chuan noodles kan tel ta chi le jino tlem zong le black pepper kan tela vinegar kan tel le a ti chuan dark soy sauce kan tel le a thatakin kan mix phota a recipe hi a hau tak lawa artui ka tela phang khan oil hi mang nem veang renga artui hian oil a le he veang reng deuh hleka ti chuan beef noodles a bi hian five spice kan mang thina ke mani bi ka chuan five spice kan tel le a hi lo trail ve chinula five spice hi la i lo la tem chin lo kanam chuan five spice tel hi atu yang reng khop mai rimati tuya chuan kha zong kha ni a recipe bi cream shima chu kan siam zo dera atui khop mai he tinga siam hi capsicum rim hi ron nam chem boka chuan five spice ron nam boka dania garnish na kan manga ti chuan mushroom ve thung ka kan siam manga oila garlic katosa ti chuan mushroom katela artui pum khat bok kan tel le a chuan artui hi kan ngak min hretanga order siam thin atla chop timaila order rong kala siam thin video siam thin kan ni wang hianin zong hi tilan a boi thla ve deuh hlek thina fast food kan tiang chi pek chuang hal zong tur ni wang hianin a zong kat lai zong han ti hi boi thla ve deuh hlek thina in lo hre thiam sam thin do ne ti chuan carrot capsicum cabbage le onion bok kha kan tel le a hemi hi chau zong a kan chau timaila noodles so bi ka shim hian kan mang veka hemi a ve chei hi ti chuan noodles kan tel le a sa ai ma yan ke ma bi ka chuan mushroom noodles se tui ka ti zo ka dania kan phul le a ti chuan chi le jino tlem kan tel le a vinegar ka tel le a chuan thathayang berin kan mix le a dark soy sauce kan noodles siam da hi chu inang deuh tlang puya chidang viau om lem lawa tai chuan five spice ka kan tel to lawa beef a big kan tel ka ti kha
tikhan zo le dera tui takani hei po hi tai chuan sesame seed chaw chi an tih chi ka kan phul ve thung zo ka